Союз писателей Чеченской Республики наградил отличившихся сотрудников СМИ региона. За регулярную помощь и содействие в работе благодарственные письма вручили советнику главы Чеченской Республики, генеральному директору телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова Адаму Шахидову, директору ЧГТРК Грозный Чингизу Ахмадову, директору ГТРК Войнах Рузане Веселаевой, а также другим отличившимся работникам телевидения. В качестве подарка гостям преподнесли 8-томник Абузара Айдамирова. سيدو چون بخور دست الله يلچنو عليه الصلاة والسلام سيدو چون سيدة اشتاق وحوي مخاءرة أخوي فتحوه نخشي قوم سيلا واخر وهو الله بلقل ويقناو تلويدني كويرتاح أعمل حاج دال غازو تقابل نلتنا دال ديكن بيقن بولتنا ومحكن تن بلدج ديكنا وقر خلج خينا حا تنقول لي داخوتنا خلنق حباحشاق أحيوكشا إنسا جيم قونا سنة وقل دقع وجشا اشتحووك شوحو أقباتشو غهوت ويش متني دعوتنا تاني بوق بابو يرجم بوق باتسا تصيدرنا يرسوخ تشدرنا دال ديكن بيقن بولحونا دال سيدو يلحا